asatlang aphan kesik kedang, satlang ahut 144 CrPC kebi. Nilip constituency arat Tarangso jutang aklam karkok asajir asai kedeng. Ingdeng 44 Karbi Youth Festival katalonji aphan kachesik kachedang aphan nerkep kep an plengtanglo pusi KSU asamaiphu pen pachini. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo, non arjupon-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong District Administration pen Thangthang sirkep arni Diphu Agriculture Farmers Growth Center along matric asatlang apharman isi mei padopon. Additional Deputy Commissioner N Bey chepahemphu pen kangni amei along Thangthang 16 arni pen matric asatlang kedoji alam kachingvai aklong paledam. Examination center along tin CC camera pen chenglok kenangsot raikom amohai hui kedeng alam ta thanbang atum pen mei along pachetak. Monsam pen satlang kapachunji aphan Karbi Anglong District Magistrate pen 144 CrPC kebi alam ta pachetak pontanglo. Satlang ahut kachonghu kapaviji aphan ta kelang kapangching alam mei along Inspector of School pen kachetongdun athanbang aphan pachini. Nilip constituency arat pen ta Thangthang sirkep arni Taralangso jutang aklam along karkok kesajor amu pachunpon. 44 Karbi Riso Nimso Arongji apharman kepado Taralangso kesajir along MAC Pobitro Rongpi, Deopani constituency MAC Mukut Mahanta lapen BJP Yuva Morcha kongchunbang Harlongbi Ingti pen anparta ari sangho atum chetongdun. Nilip ahomosti pen sitame Swachh Bharat Abhiyan a-mission through hoi pen nelitum pini ladak Taralangso People Complex along pini safai abhiyan klemponlo. Lasi ansose penang batai 44 aphong Youth Festival kemesen pen ilitum alir atam kiki aphansi nelitum ongdung pini Nilip arat hoi pen sitame vangsi pini ladak kam klempon. Pini nelitum Nilip constituency hoi pen bang 60 ana armu chetongsi pini itum kam klempon. Pini arnisi pini nalo sinilo. Youth ফেষ্টিভেলৰ তাৰালাংচু অধিৱেশনৰ কাৰণে আজি আমি ইয়াত আহি পেলাই আমাৰ যিখন মুকলি মঞ্চ আৰু ফেষ্টিভেলৰ লগত সংগতি ৰাখি যিবিলাক ক্ষেত্ৰ আছে, এই ক্ষেত্ৰসমূহ পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্নতাৰ ওপৰত গুৰুত্ব দি পেলাই আমি আজি ইয়াত আহি পেলাই চাফাই অভিযানত আমি সকলো নিলিপ সমষ্টিৰ পৰা অহা সমূহ বিজেপিৰ কৰ্মকৰ্তা তথা কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেলৰ জ'নেল কমিটিৰ বিষয়ববীয়া আৰু স্থানীয় যিবিলাক কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেলৰ দল আছে, তাৰ কৰ্মকৰ্তাসকলক লৈ আমাৰ নিলিপ সমষ্টিৰ MAC পবিত্ৰ ৰংপিৰ লগত আজি আমি আহি পেলাই ইয়াত এই স্বচ্ছতাৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰি পেলাই ইয়াত আমি কাম কৰি আছোঁ। আৰু আশা ৰাখিছোঁ এই আহিবলগীয়া আমাৰ কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল তাৰালাংচু মানে আগতকৈ অধিক মানে সাফল্যমণ্ডিত হয়, তাৰ কামনা কৰি পেলাই সফলভাৱে যাতে ৰূপায়ণ হয়, তাকে কামনা কৰিছোঁ। Ingdeng 44 Karbi Youth Festival aphan kesik kedang aphan nerkep kep an sai pachun pontanglo pusi KAT News Channel apherangke kahumri dam ahut KCS asamaiphu pen nangpachinidun. Karbi Cultural Society amaiphu Sar Chandra Singh Kro pen KAT News apherangke angno Karbi Youth Festival aphan kesik kedang aphan nerkep kep an plengtanglo pusi klardak pen pachini. Lapen pining aningkan Karbi Youth Festival katalonji along kedamtang aningkan pen pining aningkan isi keprek jek thekpon longji puta alangli ahin pen pachini ponthu. Anparta angtan pen sitame nangkachepatidunji aphan KCS along birta nangle puta pachinithu. An Tirikam Amei ahin pen kesik kedang kekim kerang pen chenglok keklem nangji ason an non an 100 pen 420 an abang ke ketang asonsi theklonglo. Aningkanvang pen mute penang abang rat atum akachitu abang ongmuchot asonsi theklong. Karbi Anglong arlo kadokave kachepate havar amei 22 do. Angtan pen Biswanath Chariali a-Karbi atum, lapen Kamrup district arlo kedo a-Karbi atum, Dumra alongri kedo a-Karbi atum, Meghalaya lapen Dima Hasao along kedo a-Karbi atum anta nangchepatidunji. Lapen anpar sitame non an ketheklong foreign country kedo adet kaprek atum areng kelok atum penang an kevangji aphan non birta nangle. Lapen penang keprek abang lahelo, isi abangke kaprek kaprek a-company atum penang labangso 44 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkelangdun pen chenglok nangkacherap nangkachetongdunji aphan akachesik do pusi nelitum aphan pachini. Penang sumpot kachingthang amo hako pen langdamlo pulo tangte nothengpi lake keplang kephi do muchot, kiki kanthek muchot, ahem si dochot. Lasi penang abangke Karbi atum jasemet pet so-arlo atum akachepindeng nothengpi abang rat aphan kepaklang ponji pen mathalo. Kachohang pon aluhi ke lahelo. 16 arni 44 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso kapangthu ponji aphan abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM athai lapen 18 arni abangke la hotradhikar pusi pu, jasemet pet Assam along labangso kachinghon nei hotro pu labangso hotra kachari pon, hotradhikar pusi pu, la Janardhan Dev Goswami alangli ta nangchetongdunji alam do. Lahai 19 arni abangke Assam amontri Himanta Biswa Sarma ta nangchetongdunji. Lapen anpar Thailand along kedo animsopimar atum, Thailand pi atum ta kelun kekan nangchepaklangdunji aphan bisa nangpale. Lasi lahenlo non penang abang isi akeprek abangke. Pen non an kachini abang lahenlo, laso BBC a-reporter atum vangji. Lapen ke Dubai pen ta reporter atum vangji. Lasi Assam chot kali, India pen angtan kedo labangso reporter atum ta kevangji aphan akachesik non an nelitum nangpachini, jalang atum nangchetongdunji. Lahenlo penang abang akeprek. Si penang labangso 44 angdeng arong aje pen abangke Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi akhei aphan pirthe adang mate international labangso angdeng kepaleji ponji aphan Karbi Jutang Asong atum akemang abang penang pen kecheng pon asonsi chethek. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mung dopanik sinang. Atur Kimi Academy, Rukasen, Amlapatty, Diphu 782460, affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open, Montessori up to class 9. Issue of prospectus and admission form from 1st of December 2017. Facilities like boys and girls hostel, audio visual teaching aid with projector, smart class, Next Education India Private Limited, arts and dance classes, etc. Montessori classes will start from first week of January 2018. For admission details, please contact 03671273084 or 7896971592 or 8724068454 or 8472091 283. Pini neli ahin pen kadokave mate isi birta keme do. Birta keme ke lapuson henlo, non Alfresco The Talent Show Season 2 non prapjin pen klangdappo. Lasi nanglitum ta labangso along chepatedunji ning hang pulote vang-iktha lapen nangchepatedun. For more information, you can contact at the number given on screen, or you can also visit KAT News office at office hours. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. ahin amo aphi puthot birta along vangthulo. Manja Police Station keparlo angkang Diphu Manja kacheleng atovarpi Kheroni along pini arni tili hini apor malom 608 a-truck lapen Maruti Swift Dzire a-car angbong ahiring tangrak pen kachetong abirta KAT News Channel apherangke atum pen birta nangpali. Diphu pen Manja anatthu kedambo Maruti Swift Dzire a-car AS01 BE 5871 lapen Manja anatthu pen kepaprap thektik ansok kevan a-truck AS09 C 1706 angbong ahiring tangrak an kachetong. Labangso kachetong along car kevek abangphu Ricky Agarwal lapen osomar banghini atum kopai kemepik ajok areng hu keso pen anparta apran jokrin tilo. Lapen sok kevan a-truck sok ardi kedokok ajok chepharlep phitlo. Sitame kopai keme pen apran anke jokrin tilo. Truck along kachethapdun banghini atum asap areng ahu solo. Areng ahu keso atum aphan Manja si kelang ahem alongsi selang ponbomlo. Truck katevar abang kachingkoi adim along pen katphit pusi birta longdun. Halapu Manja Police atum birta kelong pen adim along paledosi kenangsot an asai dengponlo. West Karbi Anglong Baithalangso Ganeshpur havar along ingnam ingnar hemrit kepri lapen biri bithung along kedo ason ahormu an kaphalangnopi abirta KAT News apherangke Jason Enghi pen birta nangpali. Borpani ingnam pen kevang ejon ingnam ingnar pen ajok Baithalangso Ganeshpur havar arat atum ahem arit pripilaplo. Malomso vet ongdung ahem arit phalangnopilo. Lapen biri bithung along kove phinu pen abiri anta phalangno tekanglaplo pusi birta ripdunlong. Birta abang ke lapu-an si kangtonpon-iklo, like bam si KAT News Channel, dome thakme kurvangthu.